passé une excellente, excellente journée. Ce soir, je suis très heureuse de te retrouver pour cette vidéo spéciale dégustation. Je me suis dit qu'une petite overdose de sucre ne me ferait pas de mal. J'aimerais te présenter la boisson que j'ai sélectionnée. C'est une boisson mogu. C'est au melon et à la noix de coco. C'est un produit japonais. Comme tu peux le voir, il y a des petits morceaux de gélatine à l'intérieur. Oh, l'odeur est forte, franchement. Ça sent bien le melon. Alors, c'est une boisson très sucrée. Franchement, c'est vraiment sucré. Je n'ai pas vraiment senti le goût de la noix de coco. En revanche, le goût du melon, là, il n'y a rien à dire, franchement. Franchement, j'aime beaucoup ce genre de boisson. Je trouve ça vraiment fun. On sent vraiment bien les bouts de gélatine aussi. C'est un très bon mélange. Je pense que je vais lui mettre un 7 sur 10. Je vais la poser ici et me la garder pour tout à l'heure. Ensuite, j'ai trouvé les Billable Gummies. Qu'est-ce que c'est que ça? Alors déjà, ça sent bon, ça sent vraiment bon, ça sent le fruit. Oh, c'est emballé. On dirait des bonbons qui s'épluchent. Non, je crois que c'était des bonbons qui s'épluchent. Des trucs qu'on enlève la peau et puis qu'on mange comme si on épluchait un vrai fruit. Non, là nous avons un petit cube. Un petit cube. Waouh. Alors là, franchement, c'est un bonbon totalement étrange. J'ai jamais goûté un truc pareil. En fait, tu as le goût. Tu as un goût en mode, je sais pas, on aurait dit de l'ananas. Au début, j'avais un goût ananas. Et ensuite, ça s'est transformé à quelque chose de fruits différents, ananas et fraises. On aurait dit un mélange entre deux fruits. Oh ouais, franchement, c'était pas mal. Je vais en reprendre un pour voir.
c'est aux fruits. C'est exactement ça. Un mélange entre deux fruits. Alors c'est exactement le même goût, mais on dirait un mélange entre l'ananas et la fraise. Si tu as l'occasion de goûter un de ces bonbons, je te le conseille. Je mettrai un 7,5 sur 10. Ensuite, nous avons des petits mochis à la fraise. Waouh. En fait, il y a de la pâte à l'intérieur. C'est vraiment très bon. Waouh. Je me reprends pour la peine. On avait aussi au matcha, mais j'ai pas osé le prendre parce que déjà les mochis c'est très particulier et j'ai jamais goûté le matcha. Peut-être la prochaine fois.
vu ça partout aussi. Waouh. Oh purée, c'est incroyable. C'est la peau du fruit qui s'enlève. C'est la peau du fruit qui s'enlève. Trop bien. Ma mâchoire, elle craque de temps en temps, c'est rien. Waouh, franchement, c'est excellent. C'est incroyable. Alors ne t'inquiète pas pour tout ce qui est gâchis. Ça ne va pas être gâché. Déjà parce que je suis une grande fan de bonbons, tout ça. Et parce que je vais partager avec ma famille. Donc ne t'inquiète pas pour ça. Alors là, c'est de la gélatine.